Ngailut bouna phat hung sem pon. Hia chu, mi jouse jong kiminpha ding tapon. Akivetna, agamkai a, chuteng le, akhosunga, avengsunga, apoimo cheh ding tabanga, kamchenga hi, hung kiminpha cheh ahi, anikho jong ana le, Meitei pao le phat khat nikho ahi hi, tamjo hi, akiminpha hung pang jou lou jong tamtah aume. Hijongle, ahung pang cheng cheng jong, tuni hin, ngailutna kamchenga hung kiminpha uva, nakin nadong ho, chuteng le, nanei nangao ho, phat tamtah ho, sumanga, keiho insung mite, ngailutna kakounau, nung kalsonpi uva, tuna hiche phat, hiche kin, mang dinga, hichengse hi nung kikhop jiuvin. Nachunga hin kakipah uvin, hichun amichang cheh a, lemna salam, kana bol jou lou jiuvin. Insunga nu pa dinmuna, kadinna insung mite jouse kakhel hi, keiman, ahung jouse hi, ngailut salam, ahilou ngailut lemna salam kahin bol uve. Chun, hichu, masapen a, ikilemna, kahin lemnau hi, leu teng le, program hi, ichan ahin phah ding, hello jin, hichang ina kah uvin, ina dong kho a, nasa vai, ina tusi ti louvin, ahin kichai tan, ngailutna le, khohsah in, nei umpi uvin ti toh. Achom lam tah a kahin tenau hi, kakipah e chan chu tante. Masapen teng tabang phat pha eipeh uva, i Pau Pathen thangvahna kin asang. Teng le, nu le pa, pi le pu, u le nao cheng, tuni inja ka un kasei bangin, gal le tol dinmun hijongle, mi lakpi in kikhop khom thei uva, chapa Lelen chunga tabang taokhomna le ankonga nihung lhahpi jal un, nangho jouse jana le ngailutna salam kahin bol e. Tuni hin thusei ding panmun ti dam ho hi insung mi hon ana mong u. Abi abi a akoi u ahi. Kei a hi kin gun phondoh na kiti. Athum akai tabangin kin gun phondoh jeh le, chomkhat hi kanom in sei ding kati. Nei na hethem ding lang. Hinla tuni thusei ding dinmun hi hahsa jong kasa in, hijongle, teson, thingpi theilou, sopi theilou, kati dinmun a kadin jeh hin, kadin ding jeh hin, kahet khamkham le kagel khamkham hin sei katin, u le nao ahung kikhom ho dinga chu, ngaimu le tahtah kasei khop mai thei. Hijongle, hiche ho kaga sei vang hin, tuni nikho hin, adeh in, i pu Doctor T. Lunkim, ama jong eilampi hin lai uvin, kapinu ahin, adeh in, pu Doctor T. Lunkim le atohkhompi ho jouse, chule chuteng le, kivaipohna dol a staff ho jouse chunga jong avel vel in, achung cheh uva kipa thu kasei kit in. Ibol lou nau ajeh pen tah hi ipi ham itile, chapa Jangteilen hi kahetkhel lou le, lekha sim ahung kipatna hi 2015 May June lah a ti hi ka ginmo in, nungngaito kasei hi tei ka tin. Ahin, tua hung lolhinna hi, tu lha sung chu ahi nalai in. Akum langa isim le, kum hi khat ti sei tan. Ipi jeh ham ti chu, one second kisei hijongle, lekha sim sung hin, kichat um tah net le gol, net gol in jong eipha uvin, Covid na hin, chuteng le, Sungsun in kho deisah chu ama ahingpa Pu Lhunpu nasatah in adammo in, ito jousen alungthim jong alah um hintin, hichun deibang gelbang in lolhinna ana nei jou hijongle, chapa Jangtinlen chunga hin kakipana deisah chu kihambol tah le gunchel tah a pang teitei a, atup le adoi ho amolso thei pa hi, ken jong ama chunga hin atum le in seijou lou, Leilin chunga kipa thu kasei nom in ahi. Tengle, akibol lona hi kati chu, apa in eidalhah kum uva chu, hiche chunga jong chu khatvei, tua hi vana thuin, lolhing tei dan ti chu ama kinepna jong ahi, keiho jong kakinepna ahi, hinla, chana losam chu ama jong nasatah in, mitlhi lonna, kana gei jong nei. Aman asei chu, kei koma asei in, lolhinna nei le, ipi ham genthei nia, thakhat beh soh a, phamte, gamlut ti chu ana sei. Hiche jouse chu kigel a tuni nikho hi, adeh a, tuni nikho a akibol lona chu apa kamsung soh jong ahi. Chuteng le akibol hi amopo ahi. Keiho dinga kakingahna pau, ka u pau, anja thusei pa chu dindohsah da jeng kate. Ajeh chu ama gonna ahi. Tuni kin hi kigong hi, ankong hi kibol hi ti chu kaga sei tha nom ahi. Hichun ama jal in jong Pathen kathangvah in. Aphat anikho toh kitoh hijongle, Leilin chunga hin pa khat hina in kei jong kasei chim thei pon. Adeh in ka insung u hi ichan geiya lhasam te le genthei hahsa kahi vang ti chu, tua hilai a kikhom atam lam vang nei het lou diu ahitan. Kahung kondoh nau center muna tohkhom diu jousen jong nei hetsoh kei u ahin, ahinla ama hin jinei chanei bou ahin bol a le, adeh in kamonu Cholchang sunga jong hin phat masan jong kasei jingin, ama chunga jong hin kipana seijou lou kanei in. Athilbol natoh ho chu tuni mipi lah a seidoh da jing katin, ipi le ama jal a jong chapa Jangtinlen hin chanpha ahi ti kaseidoh nom. Jou jouse gelna jal a hi tuni nikho hi, adeh a kapau in kinunghei a eihon gel le chate ni jong hin, Lenkhang le Themnu kei dingin kachapa le kamonu hin, amani jong mun chom cheh a natong ahi chu ihe uvin, hijongle amani jong gelkhoh anei tah a, hiche ibol lou a hithei lou ding ahi hepa ti chu kakihoumat nau ahi a chu tuni nikho hi. Hichen thong ho jong hi, adeh a ka upau, Jangmong, ama mopohna hi, so hi kibol ahi, hichun chate ni chunga jong atum pen, pa khat hina in amani chunga kipa thu kaga sei in tin. Hichun, keiho hi mun chom cheh a um kihi jeh in, akin adong ho hi deibang in akijao thei pon, hiche jouse a mopohna nei hi, adeh a Abepa le neivahpa um jongle, kakipana dihsah ahi. Anu neo, kei noiya pa loinu, Chochong, Mimeichong, ama hahpan a jal hin thil jouse jong. Hiti hin kisuhtah in thil ima na gong ding ahile, ama chunga hin kipana kaga sei in tin, so hi gam khat a chu bepa sei ding dinmun hijongle, ama sei sanga chu kei hin sei leng kilom det dam tia chu kasei jong kin gun thu hijongle, chom chom kahin sei le kati chu so hi kajaosah ahi. Hijeh chun, kasei bangin tuni hin thil alui achesa ho gel in houlimna nei leng, namasang uva hi kadin jou lou ti hin, hijongle kipana nikho ahi jeh chun, ahung ho jouse, ipi ham, abul a kasei bangin, mi la kikhom den te ti jong katahsan pon, nangho amun a ho vangin iman jong nagel lou mai thei u hin. Gampam a kium teng le, hilam thusoh ho ijat teng le, koima jong hin nakipla den thei lou ding ham ti chan gei a jong hin hung gel u hin. Hinla, tuni hin kahung, nang chan ho, kaum chan ho kavet, kei jong kanung ahung in, hijeh chun gal le tol lai hihen lang, boi lai khohtah hijongle, u le nao, tunia chapa, Jangkinlin, lolhinna sunga mi a nei hin kathop kit u hi. Kakipah mong mong e ti chu sei in kati. Mi hina seikhel, alhing le lom le kingaidam u tin. Kakipana thusei hijeh chun chai tang kati, kakipah e. I khut beng jiji ti mu ti na. Kipana thu hi tin, i kipah le sa le khut beng jiji te. Aban hi, kipa thilto luidoh ahilouleh maicham luidoh phat hin tin, hiche hi insung minu Nengvei in ahin bol ding ahi. Chujongle vahchoi lasah violin ana kigo a hin bol, ana sa pai ding in kahin ti. Tulai, gal lai, tulai, tuni tulai lampi jong ahah in, keiho, leilen neilutna le, insung neilutna a, kalson hi nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi, kahin sei ahi. Chule, tuni nikho a, kasei nom, chule, in kibol hi ajom jom a pa kahin sei tan, leilen hi loupina hung sim a pehsah hi. Insunga chun dammo le suh, china menna, hiche puma chu ahin sim ahi. Ahile, tulha chun, lolhinna hin nei ta ji chu. Ahin nei ni jong chun apa thusei chu kagel doh kati asuh. Ama apa thusei ahi a, loupina sim a pa. Adei ti mong mong thil khat ahi a chu aman jong tong ngai tah a. Ahin sim le lolhinna ahi, ahin ama chunga jong kakipah e. Chuteng le, apa hin, aha, dammo lai tah chun asei le chun, leilen hi lampi a, leilen ahin tia le, genthisen nahin suhpeh ding ahi ti chu idalhah u ahi. Ahile gal le tol aum vang chun tuni nikho hin apa neo ahi, anu neo ahi. Ahung kitho kabepau ahin, amahon apa thusei chu ahin lolhinsah jeh in, amaho khonung chunga jong kakipana kapoh kit in ahi. Tuni sei ding tampi kanei in, hijongle, aban ban in sei nau intin, tuna hi kei sei mun dinga eikoi te le maicham na lou ba te le ti na ti in, hitin lou ma lou kahung ding ko ahi. Hitin, hitabanga, lolhinna kipana, tu gal lai tah a, lunggim tah le, ahilou. In le lou jong kinei lou, dinmun hahsat lai tah a, kipana khat ahi. Kipana maicham chu ka kou nom ahi. Nom tampi nom chu chai kan. Hello, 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 check. Hungkhom mipi jouse sun pha. Masapen in tuni kin a lasa thei dinga ka um jin Pathen ka thangvah in, vahchoi la ka sah ding hijongle chang khat chang ni la sei nom um in, ajeh chu tuni kin kiman hi kei dingin jong kipa um tah khat ka sa in, ajeh chu tuni a kin imanpi pau tun keiho dinga Sir Jangtinlen hi 2014-15, 2010 to 2020 kikah sunga chu phat tampi hi Bangalore muna amani jong lekha sim jeh a UTC muna hung um ana, kei kahin, eiho lah a tua lah sei dinga Gambih Pastor tapa, Pastor Tokhai lam ahin, kei kahin, tua Kulen ahin, Kachongboi amani nupa ahin, jo kham kham a chu keiho jong KWS Bangalore a chu Pastor Khailam jong pastor ana hi in, kei jong Kachongboi jong jo kham kham a chu lamkai kana pan ji uva, ama jong women langa lamkai ana hi jin. Hita chu kong kimanchah to peh u ahin, ken jong a struggle hon kahe in, adeh deh a ka pachat nom chu Kachongboi jong. Hita sei dinga acha neo pen hon khu langa hon peng den leu jenga khohsah a. Hichan a chu ana support hin, tuni a doctorate ga lop thei dinga um hi, ken jong kipa um kasa lheh jengin, hiche a chu vahchoi la kasah masanga chu kipa thu ahilou le ka kipa, ka pachatna, ka kipapina ga vetsah nom hin, ima kham hijongle, eija pe hi un lang gift khat jong ka pe nom ahin, ajeh chu, le ni, mi phatah ahin, ti khat ka ga pe nom jeh a chu, phat kan le he, ka ga pe nom e. Ka kipah dan chu tua hi ka oja a hung pang peh a, kei jong ama student a kahung pan thei jeh a hi hampha ka kisah in, Pakai phattheina ho hoiya hung kon ham ti la chun sei nge. Hello, hello. Pakai phattheina ho hoiya hung kon ham, ti he palouvin kana lamkai jing, Lhangin hin um kimvel jongle bang, dei talou ding. O Pakai, lungsetna manglou nanei nangho nahi. Hijeh chun nalampi neihil jingin, nalam dih kajot jinga, namin kagin jing nading, lungkhat seh neiphusah in. Chuteng tonsotna namin kachoi a ding. Chuteng tonsotna namin kachoi a ding. Akitah e, Pathen in ta. Koi dina komin Pakai vahchoina lang ngainom taisah piun. Aban hi tuni ikin u thupi pen lah a khat vangboh taona phat hi ding ahin, hiche a ding chun Pu Doctor T. Lunkim kahin ko. Tulai gamsung thusoh, athi amang, gal le tol a um hi. Atuni mong chu hi hi jo. Hotan gelna kana nei, taona jong kana nei. Hiche pet a tu ikikhop nau ahung soh kavet le, ikilhem uva, ikilhamon dan uvin kala nei. Hi vangboh taona ibol diu hi. Eiho hin vangbohna hi inei pouve tina ahi. Hiche vang inei lou diu a chu Pathen koma avangbohna neipe uvin tia hi itao diu a hung kilom ahi. Hichun bonchauvin lunggil cheh in taovin, kin oi taovin kati. Abonchauva eingailu uva, eilungset uva, eisempa Pathen. Lunggimna, lungnatna tamtah eidei pha le. Hiche kalungnatna u, kalunggimna ho jouse u chu keihon la kating jou pouvin. Itobang lunglhai tah a kaum pet chun hiche kipana thupha hi ahung in. Nangman lunggim in nati dan in kajan kagel in, hichun itobang lungdam lunggim pet a kipana thei thu ahung kipoh lut, lungdam in iman thumpi nauve nati dan in, lavin katin. Hichun hiche lungdam lunggimna ho jouse hi keihon kasem thei u ahipon, lungset tah in neimut mang peh un la, keiho lungdam mana jong hithei ding ho kipoi. Hichun hiche lungdam lunggimna ho hi pai thei jong ahipoi. Eilhun den u jongle, tuna thil hiche koma kahung taokhom nau pen tah chu lungdam u. Koma kahung nai hi tina in neilahsah un la. Akoi akai a hung u le nao akikhom thei chan, koma umlou jong, athu jate in tin ti ho jouse, kamun a chun nangman hiche vangbohna kanei lou chu nangin neihin peh un tia, athilsoh ho chu goma nachung dinga, chang jouse Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Vangboh taona phat chu ichai tauvin. Tuin insung mite langa lungpang peilang houlim tei ding khat ahin thum jin. Ama phat kapeh u hitin, chujongle tute ho phat inep hi diu hinte. Amasapen in, hitabang phat pha eipeu Pau Pathen kathangvah in kahi. Kachapa Jangthinlen in, apa in adalhah nunga, hitobang phatanna ahin mu in kakipah in. Hichun kakipah vetsahna in pon khat silpeh kati uve. Kipah um. Bible aban nasim jouna dinga, nasim tai dinga, kati kabon ahi. Neikho a chu ahung lou dan dan. Neikho a in kahung lou ve tin nen, ati nge, ati. Neikho a in, ati. Chan chu tan te hi pa e. Bal kan lim ta khan hung pi be hin bal sim be de. Post doctorate khat bol be hung ngai de. Tun pute phat na piu tin pute hi ban banin pa pute, ma pute, chate pute, hung kilha leu chun phante. Pilate ho, sapele phate. Tuni Pathen lungsetna changa, chalai muna, kapa Gangtinlen. Pathen a kona damna chan jeh un, masapen Pathen koma kipa thu kan phong e. Tuni hin pute hina lou le hin sei ding behseh hi kahepon ahinla. Tunia hilai muna ding thei a, phat la thei a, eikoi a, chu tupa Lilin jal a hilai a ding thei pen, hijeh in ama chunga masapen pen in kipa thu kan phong e. Chukit le, tunia hilai muna hung kihom ho jouse, ngailutna salam kan pe uve. Sei ding behseh hi keima hina kahepon, ahin keima hina, ama kan sei nom chu, Lelen in, anu apa, anu insung mite ho thusei la a, tuna hichan a lhun ho hi, ama tom nge ni jong ahin, chukit le. Ama hin mapui a, alunggel, anatohna lam jouse a hin mapui a, Pathen chu ama jal in jong avel kan thangvah kit in kahe. Tamtah sei ding aum pon, pu pa hin a chu kahung dingdoh ahin. Tua chesa a, kipana te ho amolso bangin, tunia, tunin jong, Pathen in alunggel hen lang, atin anatohna hen lang, chule atahsa damna hi pi hen lang, atin le alunggel ho jouse phatthei boh hen lang, tu sanga ho jong phajo in, Pathen in mapui jing tahen ti chu, pu pa hin ahi. Thina jal a Pathen koma kan taopina nom chu ahi e. Tun, kipa le sahna in, api nu hung in tin, achunga pon hung ban pian lo. Chukit le, keiho hi, akhat ni sei kei kit le. Sangkai a chengkhom kahi uvin, kachengkhompiu. Ti haosanu le haosapa jong hi, pon ahin thot in. Chukit le, jousanga, pu Kondang in asei bangin, phat ho hi, lah talou ding ti keiman, kakhosung uva mi ho, thilpeh nei nom nom le, tu phat na hung pe ding in kakou e. Ni hung ding ton lang, nang a tin sa ko. Kipa vetsahna api nasei pi ahi. Tua hi, general a haosapi le haosapu nan thot e. Hichu, keiho pupa hin le ala, phat kan la hin tin, kasei bangin, Lelin, tunia, nangma jal a, hichea kadin bang hin. Tua hung ding phat tia ha jong hin. Isanga ha jong pha jong a, phat ho. Hin kit ding jong Pathen koma kan taopin, nangin jong, tuna thilbol a konin hung kitil in lang, isanga ha jong, ha jong a, phat man la dingin, achaina pen kan pe ne, seikhel lam ngai lam te chan chu ta. Kipah tah khat in ahinla. Tuni chai vang tuni. Pu le pen kidalhahna. Vaya mo ma ka mo tuni. Ka so ma le ka. Ka kipe ti ka la la chu mo ding la ni ni la. Sangkai kam chun ni le kin pu yang ki ken le. Pari hi ka ti le. Kei ka toh nen ka tah mun kicheng nen tuni jang tin kan, director ahin nen kipah. Ahin tunia hi lunghan ding ham, kipah ding ham, jachat ham, amavang. Tuni khoa hi, anu kana, insung mite, apute kana, apite kana, jouse abon keiya. Ama, tuna insung, abon keiya Pathen, asei sah Pathen. Ama chunga kipana pen hi, achu tuna hung insung hung kala. Ama chunga, vaihom pa Pathen chu thangvah soh kei ding ati thangvah Pathen nung in. Hiche chun ken tuni tamtah sei thong katin. Tuni a mu chu ka in phone ka kihou pua kei. Kei a kihou thu sei lang khai lang mu le lang ka hin in. Ka tapa thu chu ka kisau non tham chi tu ho. Hiti chun ni. Tuni a ka kihou pua kei ka in chi. Ai tuni cha yang tin thang. Ama lecturer a pass na, ni anu ha. Ni va leng si ni tu ka tu pa be se na. Ni na na na. Ni ye leng ka ni ti pu, ni ti. Apu in. Apu doctor ti ni ti ni ta na ni ti chu. Ka ni ti ta ni ti. Tu na wa ni ti, wa ni ti ni ti pu tu ka ti. Ni ti ti le pa ti. Wa ni ka ti. Malai mite ho le, te so le la ho le ti le, tuna hi, a san ka pu che, chule, bu san ka pu ka pu che le, hi le, tuna hi, che ta se da chu, te so, sa so ti, chule, an sa tu lai chon na ni ta ni ke ti ni te ni chu ya chu tuna hi, kan sa so le hi. Kei jong mi mo jong le tute side lampi jeh in, ka kipana thu sei toh gom in vetsahna neo khat ka nei nom in, genthei hahsa pumpum a Lelen in hichan geiya thohhat tah a lolhinna ahin mu ho hi, ka pachat in ka kipapi mong mong e ti vetsahna, ti khat ka seipeh nom ahin, chuteng le ka u Nengvei ahin, Chongboi ahin, nangni jong min chun ka pe. Ahung masangin, Chongboi le anite ho. Ahung ding pura ka sin pi ne ti e va chom han. Houlim lou ding. Kei houlim nang ngan si diu he. Pura hung sin pi dang ve pi la. Ti ti la chom dak ka sei lou le ve. Hung a, hung a lai bo. Mi hon sei le, KCC ho hi phat ni a kinoi ti ji. Chu, kei hin sot thim ka chan han le. Phat kino lheh jong le, chang khat chang ni ka ga sei nom e. Pathen in hibanga eingailu, eilungset uva, hitobang thilpha, thil loupi eimusah, eibolpeh ho hi ka ngaito le, ka kipah lheh jengin, kipa thu seilou thei kahi poi ti chu, mite ho hina a. Pathen in nulam phatah khat, chingtah khat eipeh u jong Pathen kathangvah ahi. Tuni in gal le tol hijongle, Lelen in hitobang lolhinna ahi a, anite ho, anulam asanggol keiho jong, eihinkho ho hi ka ngaito le hile, ka kipah lheh jengin, kipah vetsah nei in, anite ho changin, Lelen pon khat in silpeh intin, boisi le atehpi jong hung ding lou intin, pon le khat khat hin ve peng katin, lim jong hung kilah ding e o. Kipa me. Ni te la chu, khat hi lam ka lang hi chu hung thei poi. Kei hi le, ahe jong ahelou ning diu hi. Tuni a pute phatna kahung dinna hi le, kei hi ichonna te Lunkam pute kahi le ta te. Apa pute, apu pute, tua hi Lunkam pute. Hia chu, eiho hi chonna khatna neocha cha neite hiuvin. Kipah tah chu eiho, Kuki Society sunga dinga Doctorate masapen, chuteng le Reverend masaloi, masapen tah, Pu T. Lunkim in. Tunia eihon Pathen koma, eihon vang pe thei pouvin, Pathen koma vang ithumpi le ta, vang athumpi chu thil jouse ahung ta, khala ta ni he. Tin le, Lelen hi, he chong koma, kei hi ka kam tam thim ji hi e. Bible sima pao behseh lou hi Pathen thu itong sei jing angai kati. Tulanga hi doctorate ahin mu le, nikhat chu ahung vah lou in, ahung chu kangai le, kilom le kilou thim tabang. Hichu Pathen thu sei ding a kam tam jep ma le chu. Akeiho ban Pathen thu sei lou, kei agei na thu kisei sei lou chu. Pathen thu sei ding ho chu kam tam jep ngai kati. Tua hi doctorate degree ahin peh u le, nikhat chun phatah in ahung ding in kangai le, akilom lheh tai kati hi. Kaga nungsei lou, lhunpu hi kaga gel doh. Eiho a, Lelen pan thum na kasei chu, nasao sei poi kati hi. Tuna hi lhunpu in, Lelen doctorate amu ding angaisah dan le, sate mi khat hi le khohsah dan ho kaga la kai. Tuna na mang hi le, ama la hi chu kaga phondoh nom in ahi. Tin le, gal lai ni ti ken leiset chunga hi, gal hi um um jeng a kagel ahi. Kei ka kum atam behseh lou vangin, malgal a kapeng in, malgal jong kahe tai. Abanin akan lou ding, inkote ho, milong ho te kina kit uvin, ni ve na hin. Akan lou ding, be lamkai hung kina kit uvin thum ve. Tua Meitei hon in kina pi li ve. Ka khang sunga gal li katoh ahi ta. Ahivang tuna hi Lunkam in ahung bol hen tin le, kapan doctorate amu ni chu Meitei gal lai tah ahi, aga ti khat mai chu na thusim khat kati. Ahile Lelen in jong doctorate degree confer eibol u chu Meitei gal hal lai tah ahi ti. Melchih khat um jong kagel in. Tuna hi KCC ho hi Asilam in lai na, na kitho thei ve. Tuna hi insung mi ho, Lelen insung mi ho in. Hitabang a chu doctorate degree ahin mu na kipa thu nan bolpi nauva, keiho insung jong. Lungkam pupa kahina, Lungkam te u chu pupa kahina. Phat khat neipeh thei uvin na chung uva. Apu pumpi in kipa thu kahin phong in ahi. Lhunpu tin hepu, hepu iti in. Kahet chen masanga chu iti, ikum nang kibang lou. Chongboi hin na chu iti hepu iti ham kana ti. Ahivang a heta kathah vel vel le. Nang hi na pumpi uva sangkai ten hi. Na pumpi uva sangkai ten hi. Sangkai te chu hepu hem ti kit na le. Kei sanga keu insunga, Phugao le Lunkhel sunga, neo kei noiya te phalbung te, numei ngan na lu le ya chu, hepu nei tiu hi, akilom mo pui kati hi. Tuni kit mi ta mi pum kati, nikhat chun kipa thu hung seivin, Lilin koma kipa behseh tin, puna kasei pui tan. Tunin, ya chong jong kina che hung puin, ya ani te ho, toh kong khan lo hin kati. Tuna hitabang, leiset chunga chihna jong anga nam lou, thepna jong anga nam lou, houna jong anga nam lou. Hinle phatna jong phatlou anga nam lou, jongle tuna hi Lilin in. Hitabang theology langa doctorate degree khat amu hi. Khut khat na dinga chu leiset chunga dinga chu Bible sim langa khat di an pha hin kati. Kakipapi le jengin, hichun aman jong Pathen in adam sungin, Pathen natoh la phatthei boh tin, aji cha phatthei boh tin, a insung uva cham nom nam in tin, nitin kimanchahna, boina hahsatna tamtah kangse in tin, achesa phat ho sa, ahung lungning phat ho Pathen in insung phatthei boh tai, kakipah e. Pute thu mi nei sese tunin, houlimna nei thei cheh nang mun ahile thanop jong umin, amahon phat ban nei chan hin lah peh un, kipa um lheh jenge. Jangkinlen dingin jong lungmon umin, chule taona lungmon um tah in pan nei man peh un. Nite phat Chongboi nite kiti chu jon ahung bol chu talou le ham na. Kipa umin. Aban hi Jangtinlen houlimna phat hi ding ahin, hiche masang chun, injo lama kahin sei. Houlim louva thilpeh ding ti pa chu ama mong mong peh tei ding go jouse toh na kigo uvin lang. Ahin pandoh ding chun anite lah a, apam lam jeh ma anite. Lois nu la lam hung in tin, pon khat hung silpeh in tin, asilpeh chai teng le adang sese vannei chai kitol diu hinte. Lilin ga dingin lang, nanu pon khat nasilpeh got e. Adang silpeh ding kigo jouse jong hung jeng tauvo. Paten kivin ding uvo. Hung kum lhahna ding jong hoi un lang. Chulou tang khat tang kasei lou lou. Tuna katupa hitabang pachatna khat anei na hi kakipapi lheh jengin, wife lou sung lou le. Ati in, insung in kitin pela hitabang phat lou hitin lou. Tupa Lilin, kahin Pathen a kona, lama lama, Pathen in, lamai ko lamai ko, nahetpi u tahen ti tamte, tampi sila ta. Phat chu kino le, hung kino le, hung kihung ta ding chun, chang khat beh sei le, kanom pon. Tunia, iloppa hi, apu helou in di le, ka upa hol dia, hol lam lam, Lamtinlen. Khollang Lalchinlin, insunga hitabanga pachanna hin nei ding chu, adeh deh in Pathen in alamkai in, abana, ahilou, TTS oja ho a kona, a school chapang khat, hichan geiya, pa simna le, nu le pa, ahilou le sopi unau maiya pachanna nei ding in, ken jong katu hina in, apu seiban, apa seiban, ajoma ama jong hin kalung keiya, Pathen na ajil pa hin, ajil bang banga, atoh lhung kei theina dingin, lhalhona khat, pon khat hatpeh e ti hi, kangaito a, jummo tenga phat kan kithum e, hichun ani in choi na na, nau, an chu. Adang umlou ta. Hichan chu khatvei ga kit u hitin. Tua hi, tunia kin ibolpeh u Doctor Jamthinlien Khongsai houlim ding phat ahin. Tun, chai mong mong itan tin, Jamthinlien phat napeu hite. Pathen in tabang phat pha eipeh jing in masapen in ama thangvah in man lang. Tuni khoa eingailu cheng pi le pu, nu le pa, sopi u le nao, hiche kin gon, kalolhinna chunga, neihung kipapi nau chunga, abonchauva chunga kipa thu kahin sei e. Chuteng le, tohkhompi lamkai ho ahiuvin, chuteng le lama tou, houbung lamkai ho ahin, chuteng le, ka oja chan khompi ho ahin. Amaho jouse chunga jong, avelin kipa thu kahin sei kit e. Kei in tampi seipong kating, tuni kin gon, insung miten, kahin gon u hi, masapen in kakipana kahin phong in, banin, mun chom chom a kona kale tolai hijeh a, kijotna lampi jong kei talou. Hahsa tah tah a nahung khom uva, chuteng le tabanga kin gon ho lolhinsah thei a i um jal u jong kakipah in, adeh a, Lenthang le Themlou jong hi mun khat a tah kona, hiche kin a dinga hung peh hon hin amani chunga jong kakipana kahin sei e. Adeh in, insung miten, itobang, kin gon, kapa in ana sei chu ken jong kahe nan, ahivangin gal le tol lai hijeh ham ahiloule, itobang tupet na i condition ho hi kavet le chun, tuni tobang kin gon ho hi umdoh theilou ding ham tia chu kana gel ahi. Ahinla insung mi hon hatah in ahin gel khoh uvin, lolhing tah a iboldoh thei jeh uvin, insung mite ahin, chuteng le Pa Pathen a kathangvah in ahi. Adeh in, tunia kipa thudol a kaseina cheng chu ahin, anina in, hiche lekha kahin sim thudol ahin, kipa thu kasei louva khoh tah a kagel. Tunia hin houbung mipi maiya ahilou lamkai ho masanga jong kaseidoh nom in, hiche lekha hung kisim theina hi, adeh a, KCC Theological Board in Faculty Development Program a dinga eisol jeh ahi, Tunia hiche lolhinna hi kinei thei ahi ti hi, jeh a hin, KCC chunga jong, lamkai ho chunga hin, KCC pumpi chunga hin, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Khat joh in jong ka pate hon jong ahin sei tan. Hiche lekha gasim ti chu ken jong hinge, ti jong chun tupna khat chu kinei nai. Ahin adia aum talou ka pa hin nasatah a encourage eibol ti dan. Eisim doctorate degree lah teitei ding ti ho tobang khat na hi eidei khat chu ahi. Ahin langkhat chun ei chu thepna lam ahiloule lhasam akihi in, hijongle tunin ka pa um ti hijongle ama lunggel khat ka molso tobang dan a kagel jeh in kei jong kakipah in, Pathen kathangvah ahi. Adang tampi sei tapong kating, tunia hiche kin a hung ho jouse kabonchauva chunga kipa thu kahin sei, chan chu tante kakipah e. Kipa thu le Pathen thangvahna dia tunia kin bolpeh pau in eiseipeh u ahin. Amani hi vahchoina la Gollhang Tong Gollhang Nisa in eisahpeh untin, hiche jou teng chule aban insung bepa Doctor Hetchukhong Sai in phat ahin man pai ding te. Tong Gollhang. Kipa umin, amasapen in tabang phat pha le phat hoi eipeh uva Pathen kahin thangvah e. Tu phat in, kei dingin Pakai aphai ti la chu hin sadoh in. Kei dingin Pakai aphai, kei dingin aman tam e, kei dingin alopi e, ken vahchoi jing ding kadam sunga. Hallelujah, hallelujah, avahchoina la sang kate. Hallelujah, hallelujah, Pi le pu, nu le pa, sopi u le nao, chate u le Kuki Christian Church tohkhompi ho, TKSRTC lang hihen lang, Nursing School, Anjali Nayak Nursing School lang hihen lang. Chuteng le, insung mi khut le kenga pang, anite, agangte, tute, sopite ho koi ijakai min chen kiphai jong le, tunia itobang kin ahung kigonna, nangho jal a kin jouse lolhing ahi jeh in Pathen ithangvah uvin, nangho chunga kipa thu isei uve, u le nao. 46 channa KCC Assembly songpi langa ahung kinei. Inlang gangten ahung kipha thei poi. Hijeh chun kei khel in, Lhunkampi ahin, anu neo, Neuneichung ahin, Chongchong teni, Pastor Thanglet ahin, tengle, Tubul, Pastor Lekhulal teni, tengle Paneo te ho. Kei um hih jong lang nangho ijakai nahung lang, sei dinga lom, toh dinga lom, phatechan ana gong tup uvin, akiti bang chu nama, phatechan thil ijakai ana gong tup uvin ahile, amaho chunga jong kakipah in, Pathen kathangvah ahi. Tuchung kin hi isei soh kei ta. Konkhat chun tunia vaihom ahilou le, lamkaipa thu palkeh jeng jong dan le aum dan. Routine ahilou le, aphat chan kitoltoh hih jong le, apali le nan sukhel masapen in, nei ngaidam uvin aum na. Thusei louva phondoh dinga lom jong hi aum. Chuho jouse jong chu hung kibol jou ding hinam ti jong chu kagel in. Ajeh chu kin khat akinei teng chule min phah dinga lom, chuteng le min phah teitei dinga lom kiti jong hi aum kit. Hiti ho lah chun chomcha khat a chu ding pan ta ding kati, nei hethem in lang ula. Masapen in chenna jol a hin i haosa um in, houbung langa, houbung lamkai akinei. Tengle khovel a chenkhompi, insah inthang aum kit. Hiti ho jouse jong chu kahin min phah jou lou ahile, nei ngaidam un lang. Hinla, phah dinga lom a kagel lah hin, Sangkai haosapu Upa Mang chu ahung pon. Abanin letsei kati kit in, katupa letsei kati in, ama jong hung kit pon. Ahinla, aloinu ahung in le, ajou chun, Punsil haosapu thalheng in ahin bol tai. Kakipah e, nangho jal un Pathen kathangvah e. Abanin, Sangkai ten kin akinei seh le, lamlai chingphei hi kisumil thei. Amaho jal a, tikhosa, thing le tui hihen lang, neh le chah hihen lang, ipi jong. Lamlai chingphei te chunga, itu teng ani jong. Amaho chunga hi, ana kingai, kingai pe. Tunin haosapu, tupa Paulal jong hung in. Lhunkham pa dinga hi, apu jong le, hi ding ahitai, anu jal. Kei jal a jong pute hi ding ahi. Hinla, apite ho, pute ho jal a chu, itute dan a jong, kigel ahi ti chun. Lamlai chingphei jouse thakhel in. Pu Paulal hin dingdoh sah ti ding kati u le na. Haosapu jong na, Paulal hung dingdoh. Kipa jong kipa. Ahile, insunga hin kingaina nei cheh uvin. Silik pho nai ti, pute pate. Mi ding chun na khi tobang jong le. Keiho dinga chu ka upa u, tuni ka chapa tong ngam lou a hung na. Ole tong lou chu ma, tong ngam lou ding doh tel. Ama hi, insung mi upa hi. Au jam mu, jong ama chu na kinga. Kingai ahi ti chu ama hi, hung hung kipa u ni. Tin le, pute dol ti chu, Jangtinlin dinga hi, apute lah hin, mi akitam tapon, tun kapate hi atam behseh tapon. Kapa Paojang jong hung hin, hepa. Ama jong hi Jangtinlin dinga, apute. Apu Thang jong hi. Hoiya tu. Kapa jong hung in Saikul a kapa jong na. Kapa Thang jong hung in to to he. Hoiya. Alim la ngai neo chu katai lo. Ahung tam thi mai ti ma. Hia chu insung dol a chu amani ahung le. Apate, anute, ahilou le apute, dang dang ho, kisei thei lou, amani hung thei lou jeh in kakipah in. Chuteng le, tunia i kipana, u le nao, chomcha in sei be ta ti. Jangtinlin hi ama thanop jong, thanop lou, achom a koi ta ti. Kuki Christian Church in ana kigel chu, TTS RTC a kibol le. Akhoh pen a ana kigel chu faculty development ti chu oja ho hi, ahithei chan a abonchauva hi doctorate gei simsah ding ti kigel le. Hiche program ana kinei jeh chun, koi senior, koi junior kivetan, board in ana kisei chu. Junior loi hiu jongle, MTh sim chai thei, doctorate sim thei chu, tua hi kimoh sim thei lou ahitai. Amasapen a, Serampore a kona qualifying exam ajih ding. Ajih jou teng le, entrance ti chu asimna ding mun a chu entrance ajih kit ding. Hiche chu hung pass thei uva, doctorate program a sol thei ahi ti chu ana kigel. Hia chu kot ana kihong a, a junior loi pen jong hiche program a chu ana kisol. Hichea hin mi phachompi chu ana kisol ding. Alolhing jong aumin, alolhing lou lai jong aumin. Lolhing ho lah a chu Jangtinlin hi khat ahi. Ateng le doctorate sim thei ahi nai ti man a chu kimoh simsah ahi. Ama ama sim thei, ama ama discipline ti dam sa pa. Ama ama sim thei ho chu kivetpi kit na. Hiche lah hi Jangtinlin hi missiology ti sa pa. Missiology ti chu mission lhacha natohna ahi. Iti kichuhna, iti kihilna, na iti toh ding ham ti hi. KCC in jong, koi houbung in jong, kiboipi pen khat ahi mission na. Hia chu ama hiche branch a kasim thei hi, kipa um momo khat ahi. Hijeh chun ama, aman phatecha doctorate program ahin sei hi, ama ding jong ahi, aji acha ding jong ahi, api apute ding jong ahi, adeh deh a chu Kuki Christian Church program kigol dungjuia chu ama pachatna hi, KCC pumpi dinga pachatna hitai la ti dei um ahi. Ahi ding chu TTS RTC faculty dinga chu oja ho kipapi diu, student ho kipapi diuva lom ahi tuni nikho. Hijeh chun insung min kigel chu, apa kam chu, apa kamchang thilsoh lou chu lolhinsah ding kidei ahin. Chung chuna chu gal le tol a ijam pen, genthei pen ahi lou. Apu nan sei banga chu Pathen in hitobang kipana thei eihin peh u hi. Kipa um momo hi ti kigel dia chu hung kigo u ahi u le nao. Konkhat chun ahilou langa, ahilou phat vat nalai ti jong chu um nalai. Ahitol tah chun certificate ti chu convocation, Serampore convocation um teng chule certificate apeh jiu. Hiche jou teng chule kibol le kilom cheh ding ahi. Hinla, insung mite mun chom chom a kichen, adeh deh in anaote ni ti chu Baolinthang le Themnu hi ga dingdoh sah masat pen ding ding amani chate na hung dingdoh. Baolinthang hi Lieutenant Colonel ahi na, tutua hi JK Army a, ama jong mun chom a ache hung vah vah chu. Aloinu Themnu IRS officer a inei. Tuin Additional Commissioner ahitai. Masanga Guwahati a posting chu Delhi langa a transfer kit u. Amaho Delhi a che u le, koi toh chun kihou a, koi toh chun gin kibol dan kihou hi. Kilungdong. Ipi jong March lha sunga kom diu ahi Guwahati a ti a chu. Chuti ahile, i kilo diu ahitai. March sunga chu kini bol diu ahi ti a la chu. Hung kibol. Hijeh chun nei hethem un lang, kin akigon na dinga Kangpokpi Houbung lamkai, Executive Committee, Kangpokpi Christian Church koma phalna ana kingeh chu amahon jong phatecha neina phalpi uvin. Hijeh chun tunia hi Kangpokpi Houbung lamkai ho, tin Kangpokpi a kingam, kingai i phat uvin tutu hi. Amaho chunga kipa thu sei lou thei pum sung uvin. Hijeh chun Kangpokpi Houbung lamkai ho chunga jong kipa thu i sei uvin, amahon jong i kipapi diu ginchat jal a chu koma i bol u hitin gel u hitin, ijakai phatecha kitup keiya ei gonpi jiuvin, Houbung lamkai ho, lom lamkai ho, Executive Committee ho chunga jong insung thalheng keu hitalouvin, KCC pumpi thalheng kipa thu i sei uve ti jong chu kaga phongdoh nom ahi. Tun, thil neo khat hin bol ta diu tin, anjo a i sei bou a chu, insung mite kipana hijong, ei kipasah thei KCC lamkai ho jal ahi ti hi. Adeh a tua doctorate program chi loi ho hi henlang, tengle Lhunkampa hijong, i sugel u hi. Hiche dinga tunia program kigo hi, adeh a program personal a hung kipansah ho, kimoh bol ahipoi. Eiho lamkai ho jal a hi, hitobang program a i che jou u ahi ti melchihna jong ahin, amaho chunga kipa thu i seinau jong ahin, hijeh chun tuni hin insung mite lamkai ho chunga kipa thilpeh neo neo kahin bol nom u, hiche chu tun hin tong ta diuvin kati, phat asot le kipon tin chomcha khat. Hiche. Hiche le dinga chu program kahin lah diu ahi, bole. Amasapen in tunia kin thempu a ipanpiu, Pu Doctor T Lunkim. Ama sui jao hile jang tin further study bol ding lampi jong aum, scholarship bol ding aum. Ama sui chi la la jang tin tunia hi kipa aum ti, hijeh chun lamkai pipu jong ahin, chuti hi kinepna pipu jong ahi ta. Hijeh chun tunia jong ama thempu a pang dinga kidei jeh a chu kipansah ahi, u le nao. Hijeh chun ama chunga masapen in kipa thilpeh hin bol u te. Atunu, chi Themnu, chi Pu Simchung bolpi. Kipa, kipa thilpeh. Api jong kipe ding ahi lou la, ti ding ta. Abanin, tunia lamkai a ipanpi Doctor Satkai. Keini jong hi lang, Jangtinlin hi boi mi study ho lai a kati. Head of department kiji chun diu kigel poi. Ya tunia lamkai. Abanin, Wai Kuhen chu Doctor H Chongdoi. Tunia kipatna, taona imanpi pau chu hi, Abraham Chom chunga jong kipa thu sei u tin. Tua pat a ama subordinate staff hung hi ngai ta. Ama head of department hina hung kilamkai diu hita, hijeh chun ama chunga jong kipa thilpeh ga bol u ti. Abanin assembly pumpi hi kilamkaina moderator a ki, adeh le assembly kinei teng, executive committee kinei teng le moderator bei a jong kihom thei lou e. Tuni hin i moderator pa, Pastor Hitsongai la uva hung pung hijongle, ama toh tongkhom, anoitu kita, anoitu a pung chu Pastor J. Lungkim, Manipur Synod a moderator chu ahi pu ti u tin, hiche lai houbung a senior minister hita. Hijeh chun ama chunga jong kipa thu sei ding kilom ahin, chuteng le tunia hi program a jong kipansah, kiminchonsah ahi jeh chun ama chunga jong kipa thu sei ding akilom in, insung miten, hijeh chun lungset tah in ama jong hung ding tin, insung miten kipa thilpeh jong bol ta diu. Moderator pum jouse thalheng ahi ti ma hi ti. Tun haosa ho, pute ho langa kache kit. Kin kibol teng le pute louva kin che thei lou ahi, tunin lomtah in. Adeh in, Jangtinlen dinga apu neo, Pu Jamsei ahungin, sei ding lom ahung sei, bol ding lom ahung bol. Hijeh chun achunga pa ahin ban tina, Pu Jamkithang hi, tutua Lamka cheng ahi. Gal le tol jeh in ahung thei pon. Hijeh chun ijakai chu Pu Jamsei hi ngen si. Hijeh chun ipi chu teu. Pute dong a, akahpen pa, ahenpen pa ga geldoh u te, Pu Jamkithang, ama tahsa hung lhai jong, Pu Jamsei kipa thilpeh jong ama dingin ihung sanpeh masat peh un tin, abana ama ding jong kisan kit in. Na, pute thalheng chu. Teng le Pu Seilet jong hung in, Sangkai a Pu Seilet, ama jong hung doh, ama jong hung pei un tin, pute nangho thum hi, kipa um behseh, kipa um e. Pu Jamsei, Jangtinlen nu nungsang la ama hi khat ahi, Pu Seilet, Sangkai a hung bu pa le, kipa um. Abanin, Jangtinlen pa Lhunpu dinga kigopna penu chu, tuna thempu a ipanpi pau jong chu hi, chungchona, anjuvin api Hoilun thu asei ta. Chungchona chu nangho jouse kinga, Pu Paulun tunin kamu ho se Pu Pa jong. Hijeh chun i Pu Pau, hung jin kakipah uvin. Pute jouse, Jangtinlen pa, pute jouse, lama chu pun khat jong kapanpi kit in kati, kati uve. Tongboi, ne themnu hung in na, Pu Paulun chunga, kipa thilpeh piu, kipa ni. Abanin anjo kasei bou chun, Lamlai Chingphei Haosapu Paulal chunga jong kipa thilpeh kahin panpi na kati. Haosa jouse thakhel a iti pu na. Teng le Letsei jinu. Oi, tong. Eh? Neosi lungset tah in tu. Neosi hi Sangkai te jouse thakhel a ama hi kipa thilpeh sang dingin kahin kou. Apa, Letsei apinu ni ama thu hi alang na. Apa pa, ama thu pa thu. Haosapi ahi ti ama hi. Apa pa ama. bana letsei chunga hung kingap tei ta sangkai. Hiche chu hin tin, hiche chun, Chuchu kipa thilpeh a kahin bol. Hung hin tin, abana. Tohkhai, bolkhai, hung um mai thei hi. Keiho jouse chu kipa thilpeh kei jong kachanpui ati jongle. Anite jong aum lha uvin, amaho ana hoimo tauvin le. Le. Tuin ankong achu tau. Ankong Kipa jal in Pathen thangvah jal in, ankong isem uvin. Program kichai chai le boncha. Ngailutna jal, kipana jal a ankong kahin sem u hi, i um khom cheh ding, Pakai min in kahin temin. Ankong thudol a hin, vohsa kihon in, bongsa kihon in, Apoh a du ding loi loi kibol. Hichu hoiya ideh diu ham ti hi lungdon khat vang chu ahi. Houbung dining hall a. Tunia masanga tou sese ti diu ham. Pute ho ti di. Lamkai phat ho lang chu pu tin. Adang se hi koima idinmun u ham, itomun u ham. Ma chu ineh ti uvin gel u hite. Adang vang chu nga ho, pahsa ho vang chu kigong lou hite. Keiman dei hethem diuvin kahin ti u ahi. Bongsa kihon in, vohsa kihon in. Hijeh chun kamhei lou a nache diu vang akilom poi. Lungset tah in ngailut jal, kipa jal, hiche ankong chu khom tin. Tin tuni program Phatecha itolpi u lamkai pa hi, program personnel ho hi, khopi ho hi, houbung ho hi, koi ijakai lhachung uva, achaina in, kipa thu kaseijin, ibol khel u, itoh khel u um jong, Pathen in eingaidam tauvin ti, hichan chu khat te. Um lheh jengin program pung khat le akeh vel bou isumang un. Kipa ni hijeh chun akah lah a hung lhaidoh a bol jeng um jong cheng chu kipana ahi. Kipapi uvin. Kin ho phatecha ichai thei jeh un Pathen thangvah uhitin. Ikintolnauva kibol khel um jongle kingaidam uhite. Phat chaina le ankong a dia tao hi Pastor J.L.Lunkim in eipanpi diu ahin, hiche teng hile maicham le kipa thilto ibol ho jong hin lhandoh than tin. Chua ding hin ibonchan ding u hitin, program apang langa um Pakai phattheina neilha uvin ti verse khat hi isah khom jou teng le kapa J.L.Lunkim in taona eimanpeh uva, iphat u hi hung kichai le hi ibonchan dingin chi ana sa khom. Kakipah uve Pakai, ka Pathen. Gal le tol, gadoh ma um hi jong. Kipana thei, lungmonna thei, nangma in neipeh uva kachapau Jangdinthang. Doctorate degree missiology a ahin mu a, insung mite in nangma thangvahna le nangma henga kipa thuseina a kilhaina maicham ahin sem ho hi Pakai, nakhut a kahin lhan un, ama dinga jong nung le vang hamphat achanna hitheina dingin jong kataove. Tunia, gal le tol, madam vang hijong lang o, kipana thei kachapau a kona nangin neipeh u hi. Ama jal in jong nangma kathangvah kit uve. Tuni hin insung mite in Pakai, kipana jal in ankong ahin sem uvin. Khat cheh a kahin um uva, kahin nehna diuva nangma in phatthei neiboh. Hitia chu kadamsung u nikho a hi natoh machalna kanei theina diuvin nakhut a kahin lhan uve. Ahung kipatdoh nau, khosung inmun khat cheh a nangin napuihung kit dinga jong kataopeh uve. Hijeh a hi thangvah toh thu a eingailu uva ka Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Kong pha do, o la. Kong du he, o la. Front line ho kan ba. Ko, aneo. Nge.